嘿，是什么原因？心咚咚跳不停，世界都变得好安静。嘿，想象过的你是怎样的表情？让我沉迷。Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Slowly, slowly we fall in love. Slowly, slowly I can't leave you. Slowly, slowly I am with you. I love you. Te echo mucho de menos. Episodio 23. Tranquila, aquí estoy. Iba a comer Oden hace un momento. Pero se vendieron casi todos en el día. Los fideos que comí hace un rato me dejaron con hambre. Vine con prisa y tampoco comí. Listo. ¿Tienes hambre? Ujú. Entonces, ¿qué tal si comemos algo primero? ¿Tienes una olla arrocera? ¿Vas a cocinar? Bueno, hay ingredientes y sopa. Será sencillo. Sí, la traeré. ¿Esto está bien? Así es. ¿Quieres fideos o fideos de frijol? Fideos, saben mejor. Bien, ven. Mira, está dejando de llover, ¿verdad? Ok, ¡Wow! Huele Falta poco. muy bien. ¿tantos corazones? Haré más corazones. Otra vez. Ok, ya está. ¡Wow! Ahora dame. ¡Wow! ¿Cómo haces que todo sea tan apetitoso? ¿Por qué no abres un restaurante? Solo uno que sea pequeño, con algunas mesas. Te apuesto que harán reservas con meses de anticipación. Claro, tú serás la jefa. Pruébalo. Toma. ¿Qué tal? ¡Qué delicia! Es suficiente, no lo acabaré. Yo te ayudaré. Ayuda a la digestión. Come sin problema. Está muy bueno.
La albóndiga está deliciosa. Le diré a mamá que compre más. Aquí hay una, la última. Cómela. Dijiste que te encanta. Aquí tienes. Yo quiero compartirla. No, no me la des. Come. ¿Qué tal? Así está mejor. Y hay más en el congelador. No te preocupes. Así que come lo que quieras. En esta tienda yo mando. Ok, ¿cómo? Sí. Ratas de alcantarilla, ¿cómo osan volver al reino demoníaco? Debes tener mucho valor para entrar al manantial Yambo. ¿Cómo es que lograron infiltrarse aquí? ¿Me estás amenazando? Ve a dormir. Sí, lo necesito. Anda. Continúa. Oye, ¿y sigue lloviendo? Sí, está lloviendo. Mañana iré a su show. Nuestra universidad nos dio el día libre, pero nos dijeron que no saliéramos. A nosotros igual, pero vivo en el campus. ¿Gu Yo vivo Xiaoxin? cerca. Ahora estoy en casa. Entonces, podemos quedarnos despiertos. Igual no tengo sueño. Claro, al fin tenemos un día libre. Sigamos hablando hasta que amanezca. Oye, ¿Escuché Chanito, mal? eres un gran fan de La Voz Perfecta. Tú debes saber mucho. Vamos, cuéntanos. Bueno, UMA era muy activo cuando yo recién conocía sobre doblaje. Ahora hay más actores nuevos. Ya ni siquiera puedo identificar a los populares. Pero La Voz Perfecta siempre será el mejor. Oigan, ¿Y si alguno de ellos nos está escuchando? quisiera que se unieran a esta sala para hablar con ellos. Ya es muy tarde. Seguro están durmiendo. Bueno, está bien. Nosotros seguiremos hablando mientras ellos duermen. Chenito, continúa. Esa era la voz de Gun Xiaoxin. ¿Pero cuál es su foto? Al inicio, los miembros de La Voz Perfecta estaban dispersos. Pero luego el equipo se mudó a un solo lugar. Ah, es cierto. Uno de sus miembros principales lo mencionó en uno de sus aniversarios. Esa fue la época dorada del equipo y de los 3 haces. Lástima que no pude presenciar eso. Entonces es ella. Oye, ¿eres nueva? Te perdiste de muchas cosas. Esperen, ¿han oído sobre los romances de UMA? Él estuvo en romances. ¿Quién? ¿UMA? No lo creo. Seguro eran bromas. Él solo publica anuncios en Weibo y nunca responde. No he visto que haya tenido alguna novia de verdad. Pero yo siempre lo emparejé con Dodo. Son líder y sublíder del equipo. Se conocen y trabajan desde hace mucho tiempo. Ay, sí, yo también. Harían una excelente pareja. Ya me estoy imaginando su historia, con la voz de un emperador y la de una mujer imponente. ¡Me Yo no encanta! apoyo a esa pareja. ¿Qué? ¿Por qué escribes? Mi micrófono no funciona. Ah, está bien. Sigue escribiendo. Igual eres el único. Por cierto, creo que Fen Jason tiene muchos socios porque es el tipo de hombre que puede trabajar bien con cualquier persona. Me gusta el Dr. Feng. Me encantan los chicos con traje blanco. A mí también me gusta Feng Jason. Al principio me Tiene gustó su muchos voz, fans. pero me gustó más cuando supe que era médico. Escuché los programas de él y también lo vi en el aniversario en Yanshuo. Noté que ayudaba a los novatos en los ensayos. Él es genial. Como médico salva vidas y como actor ayuda a los nuevos. Dios mío, Feng Jason es un hombre maravilloso. Lo amo. No puede ser. Fen Jason es muy gentil y además es muy guapo. Feng Jason. Es perfecto. Es el príncipe azul de La Voz Perfecta. Parece que Feng Jason tiene novia. ¿Qué? Vamos, dinos, ¿quién es? Ese sí es un
un buen chisme. Vamos, cuéntalo todo y exagera. Bueno, son rumores, no estoy seguro. Oigan, déjenme aclararlo. Eso no es cierto. ¡Uy, es Fenyazón! Es... Sabía que alguien estaba ¿En serio? escuchándonos. ¿Es de verdad? ¿Eres Fenyazón? Sí, claro que soy yo. Pero finjan que no estoy. Y vamos, sigan hablando de lo que quieran. Solo vine a aclarar que estoy soltero. Oye, Chico Teclas, ¿quién te dijo eso? Chico Teclas, no calumnies a nuestro príncipe azul. Mocoso insolente. El mismo señor Feng ya lo aclaró. ¿No dirás nada? Feng Yason le contó sobre su novia a Yue Mei en el aniversario. No lo estoy inventando. ¿Yue Mei? Feng Yason se lo dijo a Yue Mei. Pero, ¿cómo lo sabes? Señor Feng, ¿sigue ahí? Vamos, diga algo. ¿Ah? ¿Se lo dije? Porque no recuerdo haberlo hecho. ¿Me estás retando? Seguro Yue Mei lo inventó. ¿O se equivocó? Sí, lo hiciste. Pues no lo recuerdo, no es verdad. Bueno, volveré al trabajo. No, señor Feng, no se vaya. Quédese un poco más. Sí, por favor, es difícil encontrarlo por aquí. Aún no se vaya. ¿Lo lavé? ¿Lo guardo ya? Ujú. Son casi las 4. ¿Quieres dormir? Puedo ir a trabajar desde aquí. Si te es cómodo este lugar, podemos quedarnos más seguido. Solo tendrás que cruzar la calle para ir a trabajar. No tengo problema. No cambia nada quedarme aquí o en el hospital. Solo bromeaba. Mejor descansa en tu casa. Además, no hay una cama decente. Ah, esto lo usa a veces mi papá o mi hermano. Cuando se les hace muy tarde, después de hacer los inventarios, duermen acá. Por eso es pequeña. Tu papá trabaja mucho. Esta cama estuvo aquí desde antes de renovar la tienda. Es un poco estrecho. Pero creo que servirá. No creo que nos sirva. Con suerte cabe una persona. ¿Qué sucede? Tranquila, aquí estoy. Parece un corte de energía. Pero afuera las luces siguen encendidas. Entonces es un cortocircuito en la tienda. Mañana lo arreglaremos. No es conveniente estar aquí en la oscuridad. ¿Quieres ir al hospital? ¿No hay problema? Claro que no. Ya no llueve tanto. Y hay camas en la sala de guardia. Es solo esta vez. Descuida. Está bien. Gracias por venir hasta aquí y preparar una deliciosa comida. Y por invitarme a dormir en el hospital. Te lo agradeceré con algunos dulces. Es suficiente. ¿Qué le dirás a tu mamá cuando venga mañana y vea la tienda vacía? No pasa nada. Ella siempre me da dulces cuando salgo de visita, porque le gusta ver a otros comer. Me dio dulces cuando fui a tu estudio. Está bien. Ah, lo olvidé. Hay que guardar la cama. O mi mamá pensará que alguien se metió aquí para pasar la noche. Sí, lo haré. Hola, doctor Mo. ¿Hoy no le toca trabajar en la sucursal? ¿Por qué regresó tan tarde? Sí, he vuelto. ¿Y por qué vino aquí en lugar de ir a casa? Estaba de paso y no era seguro conducir. Ya veo. Vamos.
Esta es la sala de guardia. Adelante. Cuando era niña, mi abuelo me llevó al hospital a conocer su oficina. Desde entonces no he vuelto a entrar a una sala de guardia. ¿Duermes aquí cuando haces horas extras? Esa es mi cama. Después de una cirugía, en lugar de volver a casa, suelo dormir aquí. O cuando me quedo hasta tarde en el estudio. No has dormido. Toma una siesta. Iré a la sala de al lado. Pero será incómodo si alguien entra. Cierra por dentro. Te llamaré antes de volver para que me abras. ¿De acuerdo? Bien. Me voy. Cierra la puerta. ¿Está bien? Adiós. Adiós. Me asusté. ¿Sigues ahí? Sí, hago horas extras. Tú... ¿Alguna pregunta? ¿Cómo es que sabes tanto de La Voz Perfecta? ¿Eres un fan antiguo? Sí, lo sigo desde que se fundó La Voz Perfecta. Para ser precisos, desde que Chan Jinsei y Jue Shai se hicieron famosos en internet. Por eso lo sé. Ya veo. ¿Eres estudiante? Oí que hablaste de la universidad. Sí. ¿Quedarte despierta no molesta a tu compañera de cuarto? Ella ve una película de terror y me pidió acompañarla. Pero ya tengo sueño. Es muy tarde. Adiós.
Una noche de tormenta. Es ideal para ver este tipo de película. Es genial. Yo creo que sería más genial si no me obligaras a quedarme despierta. Pensé que estabas dormida. Soy una persona de palabra. ¡Ay, eso es muy dulce de tu parte! ¿Y sigues hablando con ellos? En realidad, estuve de oyente. No hablé mucho. Era un grupo que hablaba sobre chismes, de la voz perfecta. ¿Por qué no me dijiste que me uniera? Porque mirabas la película. Oye, ¿hay algún chisme nuevo? Anda, cuéntame. Oh, Feng Yasong tiene novia. ¡Imposible! Todos saben que está soltero. Él entró a aclararlo, pero luego se fue de la sala. ¿Él estaba en línea? ¿Y se unió a una sala de chat? Sí. Oye, él estaba de incógnito escuchando chismes sobre él. ¿No es gracioso? ¿Será un hábito? ¡Ay, no debí ver la película! Mañana. Lo esperaré en línea. Genial. Ahora duerme. Descansa. Me daré una ducha. Bye. Bye. Gun Xiaoxing. ¿Llegaste bien a casa? Pero qué sorpresa. Si estás durmiendo, respóndeme por la mañana. Señorita Gun Xiaoxing, si respondo ahora es porque su mensaje interrumpió mi sueño. Pero adivine qué fue lo que pensé cuando el mensaje que me despertó decía, respóndeme por la mañana. Lo siento. ¿Cómo lo compensarás? Dímelo tú. Graba algo para mí. Pero tú eres el actor de doblaje. Cierto. Puedes contar ovejas por mí. Es sencillo. ¿Cómo las cuento? Escucha, te enseñaré. Escucha, te enseñaré. Una oveja, 2 ovejas, 3 ovejas, 4 ovejas, 5 ovejas, 6 ovejas, 7 ovejas, 8 ovejas, 9 ovejas, 10 ovejas, 11 ovejas, 12 ovejas, 13 ovejas, 14 ovejas, 15 ovejas, 16 ovejas, 17 ovejas, 18 ovejas, 19 ovejas, 20 ovejas, 21 ovejas, 22 ovejas, 23 ovejas, 24 ovejas, 25 ovejas, 26 ovejas, 27 ovejas, 28 ovejas, 29 ovejas, 30 ovejas. Doctor Mo, pediatría lo necesita. Sí, ok.
Doctor Shang, no entre a la sala de guardia. No sé, el doctor Mo trajo a su novia para que se quedara a dormir. Ella aún no despierta. Hola. Hola. Llamaron al doctor Mo, pero volverá pronto. Ok. ¿Estabas descansando? Entonces sigue durmiendo. Iré a ver a los pacientes. Yo la cierro. Cierra por dentro. Ajá. ¿Hola? Creí que me habías llamado para abrir la puerta. Estoy en pediatría. Me necesitaban. Sigue durmiendo. Ajá, sí. ¡Qué vergüenza! Es un lindo día. Buenos días, Buenos días, Dr. Mo. doctor Mo. Doctor Mo. Su novia despertó y lo estaba buscando. Le dije que volvería pronto. Gracias. ¿Hola? ¿Estás tocando a la puerta? Sí. Ya voy. ¿Dormiste bien? Así es. Tu cama es muy cómoda. Son las 6, pero aún no es mi turno. Estoy libre. ¿Descansamos un rato? Ven. Es la sala de guardia. Supongo que solo quiere descansar. Es la sala de guardia. Solo quiero descansar. Dormiré aquí. Adelante. ¿Quieres que programe el despertador? Ya lo hice. Solo duerme. Tengo mucho sueño. Buen día. ¿Quién? Yo. ¿Qué pasó? Estoy durmiendo. Bueno,
Hay un caso pendiente. Ya voy. Tal vez debería irme a casa. Cuando termines, ve a verme. Ok. Iré a abrir. Lo siento, olvidé que estabas aquí. Descuide. Continúen. Yo... Adiós. Adiós. Ya se fue, siéntate. Sí. Chen Chen. Abuelo, ¿por qué subiste solo otra vez? Ven, siéntate. Te dije que era peligroso subir las escaleras. ¿Te puedes caer? ¿No puedo tomar sol aquí? Ok. Haz lo que quieras, abuelo. ¿Te asustó la tormenta anoche? No. Sí. Porque alguien estaba contigo. Sí. Tu mamá iba a dejar que tu papá te recogiera en casa de tu amiga. ¿Qué? ¿Y qué pasó? Entonces le dije que ya estás grande para cuidarte sola. Es más, como no los dejaste ir, deberían captar la indirecta. ¿No crees? Chen Chen, ¿cómo están las cosas entre tú y el Dr. Mo? Están bien. Está bien. Tráelo a casa para verlo. Aunque esté viejo, puedo ver a la gente con claridad, especialmente a los doctores. Si estás feliz, yo también lo estoy. Y los demás también. Buscaré el momento adecuado. De acuerdo. Está bien, está bien. Siéntate. Hola. Feng Yason, ¿cuándo volviste? Esta mañana. La lluvia me retrasó. Tuve que dormir en el aeropuerto, o habría llegado anoche. Ah, ya entiendo. Te aburriste y por eso te uniste a la sala de chat. ¿Cómo lo sabes? ¿Ah? Bueno, alguien lo mencionó. Olvídalo. Hoy no te ves muy bien. ¿No dormiste? ¿No me veo bien? Déjame ver. Estoy normal. Ven, tomaré tu pulso. Sí, adelante. Hace mucho no lo haces. Tu habilidad para tomar el pulso es muy buena. Oye, ¿por qué no estudiaste medicina tradicional china? Ahora está de moda. Silencio. ¿Qué pasa? Ayer me mojé con la lluvia y hoy me duele la garganta. ¿Qué sucede? ¿Qué tengo? Dime qué es. Un embarazo. ¿Ah? Doctor charlatán. Si sabes que te duele la garganta, ¿por qué no tomas algún remedio? No podrás hacer doblajes si empeoras. Buscaré la medicina. Ay. Pero en serio, hay un brillo en tus ojos y en tu frente. Eso es bueno. Tal vez mejoró tu vida amorosa. ¿Por qué es tan agotador hablar contigo? Cielos. Es porque piensas más lento. La gente lista no se enamora. Tú y Chang Jin-se estaban a mi nivel, pero ahora que se enamoraron, piensan más lento que antes. ¿Dónde aprendiste a ser tan hablador, mocoso? Me ducharé y lavaré la ropa. ¿Tienes ropa sucia? Yo la lavo. ¿Por qué siempre quieres lavar mi ropa con la tuya? Para ahorrar. Lavar medio balde de ropa cuesta lo mismo que lavar un balde lleno. Por eso es más rentable.
Genial, eres todo un rey del ahorro. Es un estilo de vida. Su Majestad, el Rey del Ahorro. Aquí está su té con leche. Gracias. ¿Cuánto es? Gratis. Al comprar uno, el segundo es gratis. Así que este es tu regalo de bienvenida. ¿Y el mío? Eso parece un té, solo ponle leche. ¿Celoso? Mi amistad con Dodo es incomparable. Ah, sí. Estoy celoso. Uy, qué envidia tengo. Por mi amistad con Dodo. Salud. Salud. Shen Shen, me gustan las granadas, pero son muy difíciles de pelar. Entonces las pelaré por ti. De acuerdo. Te veo en la entrada. Abuelo, quiero salir un momento. Está bien. Oye, Guya, ¿Qué pasa? el abuelo quiere que le peles granadas. ¿Él necesita que yo haga eso? Ajá. ¿Y a dónde vas? Ah, dijo que le gustan, así que pélalas. Eso era tu trabajo. ¿A dónde vamos? ¿A dónde quieres ir? Si no tienes planes, acompáñame al estudio. Vendrá un plomero para arreglar la tubería. Bien. Aunque has trabajado todo el día, me siento culpable de pedirte esto. En realidad solo quiero verte. No importa lo que hagamos, tampoco el lugar. De verdad. Vamos. Siento como si te llevara a mi casa. ¿Suyao? Pensé que estabas en otro lugar. Creías que era Tianzi, ¿verdad? Sí. Hace días que no veo al señor Mo en el trabajo. No esperaba encontrármelo en este lugar. ¡Guay, guay! Llegó el invitado que esperabas. ¿Quién? Vamos. Hola, señor. Antes no sabía quién era. Pensé que era un estudiante amigo de Shen Shen. Lo siento mucho si lo ofendí. No te preocupes. No seas tan formal. ¿Cómo no podría serlo? Él es alguien importante y merece respeto. No me trates como un extraño. Ya ves, no seas tan formal. Tome asiento. ¡Ay, cielos! Olvidé ordenar el sillón. Date prisa. Señor Mo, siéntese aquí. ¿Por qué están tan serios y nerviosos? De ser así, no volveré a traerlo al estudio. Ya que el señor Chang es nuestro invitado, debemos ser educados. Oh, bien. Yo también soy anfitriona. Debo ser educada. Ok. Con este recibimiento, creo que debo decir... Mis intenciones son buenas. Cuidaré a Shen Shen. Oye, deja de bromear. No estoy bromeando. No, claro que no. Pude ver la sinceridad en los ojos del señor Chang. La vez que vine olvidé decirlo, pero este es un buen lugar. Es mejor que el primer estudio de La Voz Perfecta. Fue She Yang quien encontró este lugar. Ella trabaja en un salón de belleza y aquí daban clases de arte a los niños. La maestra era cliente de She Yang, así que le alquiló el lugar cuando se mudó. Es genial. Olvidé presentarme. Yo soy Wai Wai. Yo enseño inglés en una escuela primaria. Soy Soyao y soy empleado en La Voz Perfecta. Últimamente te has vuelto muy presumido. Solo estoy diciendo la verdad. Por cierto, ¿a qué se dedica? No importa si no lo quiere decir. Está bien, soy médico. Mucha gente especuló sobre eso, pero nadie le atinó. Entonces te dedicas a lo mismo que Fen Yasong. ¿Eh? ¿No se lo dijeron?
Yo firmé un acuerdo de confidencialidad. No puedo exponer la privacidad de los miembros de La Voz Perfecta. Además, ¿no lo preguntó? Es cierto. Sé que valoras su privacidad, por eso no le pregunté a Shen Shen. Sí, pero con los amigos es diferente. Nos pusimos a conversar y no te ofrecí nada. ¿Quieres té? También hay soda y té negro en la nevera. No hay problema, yo me encargo. ¿Podría entrar a la cocina? Pero claro, estás en tu casa. Bien. Hoy no voy a acompañarte, me quedaré. Ok. Es agradable y muy amable. Así es. Algún día te llevaré a La Voz Perfecta. Ellos son las grandes figuras del medio, pero ninguno es arrogante. Todos son amables. Sigue presumiendo. ¿Por qué presumiría? Shen Shen es la que debe presumir. Son las 5. Tengo que ir a trabajar. Oh. Señor Mo, regresaré a Tianse. ¿Qué? ¿Te vas ahora? Ajá. Adiós. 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 Listo. Traje el jugo. Verán, yo tengo una clase más tarde. ¿Olvidas que me dijiste que hoy no darás clases? Es que cambiaron el horario. No busques una excusa para irte. Ya nos conocemos. Así es. Anda, siéntate. Ok. El estudio es tuyo, no mío. Sí, es cierto. Iré. Ya voy. Hola. Hola. Buenas tardes. Me enviaron aquí para arreglar la tubería. Ah, sí. La tubería está al lado de la lavadora. Ok, Pase sí. por aquí. Está bien. Tomen asiento, yo iré. ¿Dónde está? ¿Es ese? Sí, allá. Está bien. No solo es amable, sino que también es confiable y se encarga de todo. Hermana Doudou, hay pan horneado. Gracias. Huele bien. Hermana Doudou, ¿el señor Feng ahorra porque tiene problemas económicos? ¿Lo notaste? Siempre pide comida que no cueste más de 15 yuanes. Además hizo guardar las botellas vacías para venderlas. Y ha usado ese teléfono destartalado 5 años. También usa cupones de descuento. Pero cuando nos invitó a cenar fue muy generoso. No fue tacaño. Oh, él es rico. Es actor de doblaje, médico en un gran hospital y además ahorra dinero. ¿Crees que es pobre? Entonces, ¿está ahorrando para casarse? No suelo ver gente tan ahorrativa. Oh. Siempre ha sido así desde niño. Es generoso con todos sus amigos, pero no gasta en sí mismo. Él era así en la escuela. Cuando recién lo conocíamos, no sabíamos mucho sobre él. Así que cuando salimos a comer, íbamos a lugares caros, ya que no nos veíamos mucho. Al dividir la cuenta, él siempre pagaba sin quejarse de nada. Después de un tiempo, Mo nos contó su situación. Así me enteré que hacía trabajos de medio tiempo para mantenerse y que tenía una vida modesta. Admirable. Es famoso, tiene muchos fans, muchas obras y 0 escándalos. Y tiene buen carácter. Nunca lo he visto pelearse con nadie. Nació con buen carácter y desde que es pediatra es más amable. Me pregunto, ¿qué clase de persona será su esposa?将岁月赌成一叶飘摇的舟，游弋过汹涌又蜿蜒的离愁，把往事被迎面而来的寒风吹皱，搅散成一片江水悠悠。
指尖摸索过破裂的缺口，不敢看镜中的苍颜与好手。多年后，思念却依然还锋利如旧，轻见了一路人影消瘦。将回忆演成默契，写一支淋漓，竟与人咫尺，何处可问归期？痛经破碎了别离，相思总难尽千万里。笑此生命路荣华，换作镜中花，难敌你手中一盏清茶。若能举杯共凄美，将前尘饮下，相依相伴共朝夕。伶仃在山河天涯，双白鹅牵发，放眼望人间，何以为家？让青春映明月，照镜中人影成双，与君归去。归过了半生风雨。